Hello, good afternoon, mom and friends. Thank you for the time and opportunity given to me. My name is Alvina Nilatebenu from PPNB. I will present my work about generic. Halo, selamat siang ibu dan teman-teman. Terima kasih atas waktu dan kesempatan yang diberikan kepada saya. Perkenalkan, saya Alvina Nilatebenu dari PPNB. Saya akan mempresentasikan hasil kerja saya tentang genetika. Generic is the science that analyzes the hereditary units and regulatory changes of the various psychological function that characterize organisms. The hereditary units is called a gene, which is a segment of DNA whose nucleotide carry certain biochemical or psychological character information. Genetika adalah ilmu yang menganalisis unit keturunan dan perubahan pengaturan dari berbagai fungsi fisiologis yang membentuk karakter organisme. Unit keturunan disebut gen, yang merupakan suatu segmen DNA yang nukleotidanya membawa informasi karakter, biokimia, atau fisiologis tertentu. Generic concept. Generic is widely discussed. 1. Structure of generic material. 2. Reproduction of generic material. 3. The work of generic material. 4. Change in generic material. 5. Generic in population. And 6. Engineering of generic material. Konsep genetika. Secara luas, genetika membahas yang pertama, struktur materi genetik. Yang kedua, reproduksi materi genetik. Yang ketiga, kerja materi genetik. Yang keempat, perubahan materi genetik. Yang kelima, genetika dalam populasi. Dan keenam, perekayasaan materi genetik. History of generic development. The history of the development of generic as a science dates back to the late 19th century when in Austrian Montgemein Gregor Johann Mendel managed to carry out a careful analysis. Approximately the middle of the 20th century, various experiments on the basis of Mendelian principles of crossover dominated research in the field of generic. Sejarah perkembangan genetika. Sejarah perkembangan genetika sebagai ilmu pengetahuan dimulai menjelang akhir abad ke-19 ketika seorang biarawan Austria bernama Gregor Johann Mendel berhasil melakukan analisis yang cermat. Pertengahan abad ke-20, berbagai percobaan persilangan atas dasar prinsip-prinsip Mendel sangat mendominasi penelitian di bidang genetika. Mendel Law, Mendel Law 1, Law of Separation or Segregation. When gamete formation takes place, each pair of genes will be segregated into respective gametes that are formed. This law applies to monohybrid crosses. Law Mendel 2, the law of pairing freely or independently assortment. The segregation of a gene pair does not depend on the segregation of other gene parts, so that in the gametes that are formed, there will be a selection of free combination of genes. This law applies to the hybrid crosses. Hukum Mendel. Hukum Mendel 1. Hukum pemisahan atau segregation. Pada waktu berlangsung pembentukan gamet, setiap pasang gen akan disegregasi ke dalam masing-masing gamet yang terbentuk. Hukum ini berlangsung untuk persilangan monohibrid. Hukum Mendel 2. Hukum berpasangan secara bebas atau independent assortment. Segregasi suatu pasangan gen tidak bergantung pada segregasi pasangan gen lainnya, sehingga di dalam gamet-gamet yang terbentuk akan terjadi pemilihan kombinasi gen-gen secara bebas. Hukum ini berlaku untuk persilangan di hibrid. Impairment of autosomal traits. Autosomal inheritance type is a type whose hereditary trait determined by genes in autosomal can be found in men and women because they both have the same autosomal. Divided into two, namely
Autosomal dominant and autosomal recessive. Penurunan sifat autosomal. Tipe pewarisan autosomal adalah tipe pewarisan sifat keturunan yang ditentukan oleh gen pada autosomal. Dapat dijumpai pada laki-laki maupun perempuan karena keduanya mempunyai autosomal yang sama. Terbagi atas dua, yaitu autosomal dominan dan autosomal recessive. Gene institution autosomal dominant. The pattern of inheritance of the dominant autosomal gene is vertical, meaning that this disease is found in every generation. Example, cataracts and black hair. Gene institution autosomal recessive. The pattern of autosomal recessive inheritance is a horizontal line, meaning that in one generation there are many sufferers, but not for every generation. Example, thalassemia and albinism. Pewarisan gen secara autosomal dominan. Pola pewarisan gen autosomal dominan yaitu secara vertikal. Artinya penyakit ini ditemukan pada setiap generasi. Contohnya katarak dan rambut hitam. Pewarisan gen secara autosomal resesif. Pola pewarisan autosomal resesif merupakan garis horizontal. Artinya dalam satu generasi ditemukan banyak penderita, tetapi tidak untuk setiap generasi. Contohnya thalassemia dan albinisme. Gen. Genes are the smallest unit of genetic material. Genes are present in each unique locus on a chromosome. Genes are the smallest genetic substances that consists of a piece of DNA that determines individual traits through the formation of polypeptides. One of the functions of genes is passes genetic information from the parent to the offspring. Gen. Gen merupakan unit terkecil materi genetik. Gen terdapat dalam setiap lokus yang khas pada kromosom. Gen adalah substansi genetik terkecil yang terdiri atas sepenggal DNA yang menentukan sifat individu melalui pembentukan polipeptida. Salah satu fungsi gen adalah menyampaikan informasi genetik dari induk kepada keturunannya. Dominant and recessive sex chain reduction. Chromosome X. Dominant. Rickettsia disease that is resistant to vitamin D. Brown teeth. Recessive. Red-green color blindness, anoresia, and hemophilia. Y chromosome. All recessive. The growth of skin between the toes. The growth of long, stiff hair on the body like a hedgehog. Growth of hair on certain parts of the earlobe. Penurunan rantai seks dominan dan resesif. Tangkai kromosom X. Dominan. Yang pertama, penyakit rachitis yang resisten terhadap vitamin D. Yang kedua, gigi coklat. Resesif. Yang pertama, buta warna merah hijau. Yang kedua, anoresia. Yang ketiga, hemofili. Terangkai kromosom Y, semua bersifat resesif. Yang pertama, tumbuhnya kulit di antara jari kaki. Yang kedua, tumbuhnya rambut yang panjang dan kaku pada tubuh seperti landak. Yang ketiga, tumbuhnya rambut pada bagian tertentu dari daun telinga. Determination of gender. Gender can be determined by environment, hormones, sex chromosome, and the number of chromosome sets. Penentuan jenis kelamin. Jenis kelamin dapat ditentukan oleh lingkungan, hormon, kromosom seks, dan jumlah set kromosom. Thank you. Terima kasih.